ini terjadi penyumbatan satu, kemudian juga anginnya tidak seimbang, ada di kiri ada di kanan. Nah, penyakitnya ada di sini yang sangat banyak kotoran. Kotoran ini ya, lendir-lendirnya tuh sangat banyak kotoran. Nah, ini kita akan bersihkan, juga akan kita review ulang untuk kebersihan daripada evaporator ini. Jangan goyang. Ya, nih dia sangat kotor, kemudian kipasnya juga yang begitu kotor. Nanti kita akan bersihkan. Kita buka. Kacau, susah, sangat susah. Sangat susah. Ini membutuhkan kunci shock 8. Cuci talang. Overhaul. Ya, kotoran-kotoran yang menempel sangat banyak. Ini mengakibatkan angin yang tidak seimbang. Semburan angin yang tidak seimbang karena lekukan kipasnya tertutup oleh debu. Ya, sekian, kita tutup dulu, nanti kita sambung lagi.